Dokita Jane Lucy Aceng ashagatiirwe abeebembezi abandi aba disiturikiti ya Kanungu batongwizeho eirwariro eri okukuzibwa kuba rihango omu kyanga kya Kigezi. Minisita Jane agizire ngu okukora omurimo gw'okuhunduuza n'okutamu ebikoresa nikiija kumaraho biriyoni 40 kandi eirwariro eri niriija kwombekwa mpora mpora mpaka ekirikwetaagisa kyona kihikire omu irwariro eri. Out of this 40 billion, 30 is for construction and 10 billion is for equipment. So you have for both equipment and refurbishment. Ori minisita wa kanyabwengye n'okuhabura eihanga Dokita Chris Baryomunsi agizire ngu eri niryo irwariro eri yaatungiiremu obujanjabi obu yaafuna oburemeezi omu magara ge. Okutwara omushwijo bakandeeta Kambuga hanuya is what motivated me to read very nkabuuza when I went to secondary I said what do you need to study when if you have to be a doctor I said ah sciences ah, physics chemistry biology mathematics so the malaria which I suffered from and treated successfully here in Kambuga is what made me become a medical doctor. Can you imagine? Like the wars I don't know in Kanungu where they started from. Anyone who is willing to fight, he exclude me please. Me I'm going to work with you Honorable Minister, I'm going to work with you Chairperson whether you like it or not. People of Kanungu elected me fairly and free. Dokita Kasuda Daniel ayorekire obuzibu obutwire ah'eirwariro eri kandi baine amatsiko ngu gavumenti obu yaarikwatamu, obuheereza nibwija kutereera. Oburwaire obu turikuba twine, obwire obumwe noshanga abarwaire barikuza ahansi ahabw'ebitanda kuba bikye na space kuba etakumara kwonka renovation egi eyaija hati neeza kutuyamba ahari ekyo ekizibu kureeba ngu neeza kwongyeraho ebizimbe twongyeremu n'ebitanda. Waaza nk'omu izaariro abakazi baingi nibaija oshanga barikuzaarira ahansi ahabw'ebitanda bikye na space kwonka ahu turamarire renovation egyo nituza kuba twine ebitanda ebirikumara. Gashakwa Hweza Wilfred.